El Bosque de Valorio está situado al noroeste de la provincia de Zamora. Tiene cerca de 80 hectáreas. Hay pinos centenarios. Es un lugar de esparcimiento para niños y tiene también campos de fútbol. Las fotos que he tomado son las que representan el comienzo del otoño y con ellas voy a hacer un vídeo. Si venís a Zamora a ver el románico y a comer muy bien, pues también tenéis la posibilidad de coger el tren de alta velocidad, ir a Galicia